Huri rawa ake ki te rohe o Whanganui ināianei e te iwi me te aha, i ōkawa te waitohutanga o te whakataunga tiriti e kīia nei he rau tukutuku ki te marae o Kaiwhaiki i te rā nei. Engari i te mutunga o tēnei waitohutanga ka huri te aro o te iwi ki te āta whiriwhiri i ō rātou whakaaro me pēhea e tutuki ai tētahi atu kerēme e hāngai pū ana ki ngā kāhui maunga arā, ki a Tongariro me te rohe tāpui o Whanganui. Kia tahuri ake tātou ki tēnei o ngā pūrongo e ahu mai ana i Te Tai Hauāuru. Kua kiritahitia te rau o te pene ki te tukutuku o te wenua. Ka hoki oku whakaaro, toku mahara ki a ratou me ki o tatou tupuna e whaiwhai tenei kaupapa i te wa e ora ai ratou. Nā Te Kenehi Mea te waka taunga wenua o Wanganui iwi, 55 miriona tāra te wāriu, i kawea ki te aroaro o te kirita'i ware i te rā nei. Hei tāna, kua riakina te haepapa nui o ōna mātua tūpuna i ōna pokohiwi. Because he rau tukutuku is not just a record of settlement, it is a responsibility. From this day forward, the question is no longer what will the Crown do? The question becomes what will we do? I runga i tēnei rā ātaahua, ā, me kī tēnei rā e hainatanga o te whakataunga whenua, ā, hari kō te nākau. Hari kō te nākau. Ahakoa kua kīkī rawa ngā tūru o te marae, kei te kite tonu au te whakapuaretanga, ngā wāwārua e tū tonu ana i waenganui i te iwi. E mōhio pū a Gerard Albert ki ngā tukanga whakawetiweti kōrero i waenga i tana iwi o Wanganui me te Karauna. Ko te mahi a te Karauna e ara mai e tāuti atu, e kore ai a mo te noo, kia whakatūtuki āna e oati ai i roto i tēnei whakataunga Tiriti. Ahakoa e kore e piri te uku ki te rono, ā, i tēnei, i tēnei wā, i tēnei rā, ā, kei te haere ngātahi, i te ara kotahi. Ā, ko rangona hoki ngā taki me ngā wero a Matua Ken, ā, me tērā kāhui, ā, e, e, e kaupapa nui kei te haere. Ko tā te Minita Whakawanaketanga Māori a Tama Potaka, me āta tirohia te kāwanatanga ki ngā tukanga o te Karauna i a rātou e whakatau ana ki te taha o te iwi Māori. Whiti, hono, ara mai te toki, aue, ui e, tāiki e! He ara mamae kua takahia e tēnā iwi, e tēnā iwi, engari ēnei momo rangi, he rangi whakapāha, ka tahi, engari te whakariterite mai hoki i ngā ara whai pūtea, i ngā ara whai tukanga, hononga hoki, kia puāwai mai te whakaaro, kei konei te kāwana, kei konei te rangatira. Neke atu i te 820 o ngā uri o ngā hapū o Wanganui ka pōti mō tēnei kerēme. 81 paihēneti ka whakaae ki tēnei kerēme, nāwai rā kua tae mai rā tātou ki tēnei rā nui. Ka maranga ake te iwi, ā, ka akiaki tonu i te Karauna, Whakatikaina tō mahi, tautokongia āku take kia ora ai tōku iwi. The Crown did not negotiate the price for your land fairly and you lost kāinga on the lands that were not reserved. The Crown sincerely apologises that it unjustly exiled your tupuna to Tasmania in 1846 and extended martial law in 1847 without sufficient justification. The Crown profoundly regrets that its actions in the 1860s led to war and bloodshed in Whanganui. It's particularly sorry it caused tensions between hapu, many of whom it divisively labelled as hostile, and for the long-lasting stigma that resulted. Inā ngā kupu kōrero, ngā kupu whakaari nā tōu kākahi. Nō reira, tika ana, me tū, tū mai te rā nei ki runga o Ngā Paerangi, ki runga o Kaiwaiki. I runga anō i te rongo o te poi e tū mai rā rā, te rongo o te poi nā tōu kākahi. Ko te kupu mutunga, Kia toitū te kupu, kia toitū te mana, kia toitū te whenua, kia toitū te mana whakaū o tēnei matua iwi o Wanganui. Te Kakenga Kawiti Bashara, Taiuru News. Ko te Kakenga Kawiti Bashara tērā e te iwi nō roto mai o Taiuru.